English, Tagalog, challenge. One word only, one word. Life. I don't know. Then, life. Buhay. Buhay. Ang kancha ito. Nalaingom kamsan. Nalaingom. Life. Tagalog. Dahil. Hope. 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 Tagalog ng hope. Tagalog ng hope. 3. 2. Ano? Mali. Hope. Yuse! Pag-asa? Pag-asa. Pag-asa. Hope. Oh, tatlo yun. Fear. Fear. Pil na pil! Mali. Fear. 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 Pagkatulan. Mali. Pair yun, pair. Fear. Fear. Takot. Ha? Takot. Takot. Yeah! Oo, dalawa yun. Quality. Quality, quality. 3. Maganda. Mali. Quality. 3. Oh, mali. Next. Oh, lape. Forward. Quality. One word lang din yung sagot. Quality. Maganda. Mali. Pakinabang. Mali. Sama-sama. Mali. Quality. Kapit bisin. Mali. Kapit bisig. Quality. Pag-iisa. Mali. Anti-Jusay. Quality. Quality. Oh. Quality. Honest. Honest. Tagalog. Quality. Masipag. Mali. Likutan. Quality. Matibay. Mali. May kalidad. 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 Tagalog. Science. Science. Yung subject na science. Science. Aralin panlipunan. Agham. Agham. Hey, thank you. Agham o kaya siyensya? Siyensya o agham? Rainbow. Bahagari. Kulay na lang. Today. Island. Dagat. Island. Isla. Island. Point. Tuldok. Point. Mabalin. Pwede. Point. Punto kaya tuldok. Point. Allah. Pwede. Sibling. Kapatid. Pwede. Peace. Peace. Peace of mind. Peace. Nagana ano yan? 3. Okay, Lola. Muka. Mukha, mali. Face yun, Lola. Face. Peace. Peace. 3. Peace be with you. 2. Oh. Wow. Peace. Tingin-tingin sa kabila. Peace. Kaibigan. Mali. Peace. Kapayapaan. Wala na? Mayroon pa akong tanong eh. Ito. Oh, ito muna. 100 na lang. Wala nang budget eh. Yan. Owner. Sasakyan. Owner. May-ari. Isa lang. May-ari. Option. Option? 3.
Wala, next. Option. Anong Tagalog? Option. Tagalog ng option. Opo. Kini. Ha? Kini. King. Ano yung king? Hindi KD. Ano salita? Kinilad. Kinilat. Kini. Hindi, option. Wala ka ng option. Oh. Option. Wala. Plano. Wala. Yan na lang naiiwan. Wala ka ng option. Pagpipilian. Pagpipilian. When mabot, muna. Mabot. Policy. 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 Nalipata ko. Doon Next. Wala. Go away. Go away. Mali. Policy. Policy. Go, basta. Honesty is the best policy. Antay Diyos ay. Policy. Policy. Oh, policy. Wala. Wala. Pulis! Police. Mali. Policy. Patakaran. Patakaran. Power. Power. Malakas! Mali. Wala. Power. Kapangyarihan! Kapangyarihan. Thank you. Wala na, mamasin na ako. Wealth. Kalusugan. Health yun. Wealth. Wealth. Wealth is at Anong Tagalog ng wealth? One word lang. wealth is at atay ba? Wealth. Atay kay Mali. kayamanan. Kayamanan. O yaman. Kapayapaan ko na lang. Place. Lugar. Lugar. Atay agregata o nga mo nun. Seldom. Seldom. Maliban ay ma Talipatak pa. Seldom. 3. maliban ay Wala. Na. Seldom. iilan. Ilan. Mali. Samaya seldom. Seldom. Wala. Seldom. Siret. Sirit. Oh, madalang. Pass. Pass. Nakaraan. Nakaraan. Ano dyan sa ito? Powder. Oh, alam mo niya yan. Powder. Oh. Wings. Wings. Powder. Tagalog. Powder. Powder. Tagalog. Go. Sabon. Mali. Powder. Bar. Pulbo. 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 Kargada itong sabay. Oh, kargalan. Nabubog. Tanan to, naglaka. Kam. Kam. Halika. Halika. Naasa. Tolas. Dadaw. Most. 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 M-O-S-T. Most. Next. Pinaka. Pinaka. Oh, Wonder, last. Oh, para may makuha ka. Last question para may makuha ka. There. Der. Dito. Ha? Dito. Dito. Hair yun, hair. Wala, there. Doon.